Осколабытыгар кулун тутар үскүнүгер ақсыз 9 класс олоргар улустагы өбүгө оңюлара спортивны көрөх болла. Өбүгө оңюта сака төрүт культуратын үйрәтиге, итиге, чөл олого тутухуга, оғыны этканы түнен сайыннарыга, бәйе солун булнарга көмө болар. Терәһиңе Сыдыбеков, Парус национальный многоборье тренера, гылжыттан оғылырга анан эрел онны аңардатылатты. Күрәхтеһиге 5 команда кыттыынылла. Тимофеев атынан Майя лицейтен Аргунова Күнней, Ларионов Эрхан, Яковлев Влад, Пономарева Лилия. Ларионов атынан Майер Тосколтыттан Паисеева Даяна, Бочкорев Максим, Адамова Анна, Николаев Мичель. Төңүлер Тосколтыттан Таныкова Саина, Слепцова Саяна, Константинов Уюскан, Неустроев атынан Бежимер Тосколтыттан Семенова Арина, Сергучев Данил. Михайлов атынан Чымайкар Тосколтыттан Куприянов Андрей, Иванов Вильям, Захарова Саяна, Капырина Азиза. Кыттачылар алты көрүнгө көн көрүстүлер. Бәйини билихиннери, ыстаны, тутум эргир, ырханы көтөгөн сүүрүү, остол оңюлара мастардыхы. Ақсыз 9 класс кыргыттаргар көрәк опсай төмге. Үхіс месте МСОШ 1 осколатын үйренәчіте Паисеева Даяна, 2 месте төңілі осколатын үйренәчіте Таныкова Саина, бастығы месте Бәжеме осколатын үйренәчіте Сүменова Арина. Ақсыз 9 класс олаттаргар көрәк опсай төмгенен үхіс местені ұлла Чамайка осколатын үйренәчіте Иванов Вильям, 2 местені ұлла Майя лицейін үйренәчіте Яковлев Влад, бастығы местені ұлла Бәжеме осколатын үйренәчіте Сергучев Данил. 10 класс кыргыттаргар көрәк опсай төмгенен үс местені ұлла Майя лицейін үйренәчіте Аргунова Күнней, 2 местені ұлла МСОШ 1 осколатын үйренәчіте Адамова Алена, бастығы местені ұлла төңілі осколатын үйренәчіте Слепцова Саяна. 10 класс олаттаргар көрәк опсай төмгенен үхіс местені ұлла Чымайка осколатын үйренәчіте Куприянов Андрей, 2 местені ұлла Майя лицейін үйренәчіте Ларионов Эркан, бастығы местені ұлла төңілі осколатын үйренәчіте Константинов Уюскан. Кыйлақтар салғы кулун тұр 13 күнігер болар республикатаға өбігі оңютугар барар ческе тегістілер. Кулун тұтар 10 күнігер Алексей Сидоров Шахудин атынан төңілі орта сколатыгар дартс, онна оқса көріңнергер мен қаңлас лоғын салаячыларын, үйерағын үләхеттерін икерділарығар биддилен кайырыхин күрәғ ытылынна. Күрәқтәхиге опсайы 13 команда кәлін кыттынылла. Дартс көріңер үйерақ педагогическай, оны техническай өтті кыттынылла. Оқса көріңер үйерақ салаячылары кыттынылар. Тәрәхінген Накентий Михайлович Скрябин, улус үйерағын үләхеттерін парсайуын председателя, ғылжытты кәнін кыттачыларға бағасынатын онына әрел тылын етті. Дартска опса түмігінен тек олығет кәрен ардартан үхіс месіні ұлла Борисова Анастасия Егоровна, төңілі. 2 месіні ұлла Афонская Надежда Петровна, төңілі. Бастығы месіні ұлла Назарова Ольга Васильевна, Майя. Тек олығет әр жонугар үхіс месіні ұлла Чахов Андрей Иванович, төңілі. 2 месіні ұлла Толстяков Петр Васильевич, төңілі. Бастығы месіне ұлла Олесов Иннокентий Алексеевич Догдоңа. Учутал кәрәң ардырға үхіс месіне ұлла Федорова Екатерина Николаевна, Чуя. 2 месіне ұлла Петрова Марьяна Дмитриевна, Догдоңа. Бастығы месіне ұлла Байшева Италина Дмитриевна, төңілі. Учутал әржонға үхіс месіне ұлла Андросов Александр Алексеевич, төңілі. 2 месіне ұлла Байшев Леонид Васильевич, төңілі. Бастығы месіне ұлла Кисляхов Владлен Николаевич, төңілі. Оқса көріңер опсай түмігінен салаятчы кәрен ардарға үхіс месіні ұлла Черяева Валерия Терентьевна, Чуя. 2 месіні ұлла Апрасимова Людмила Андреевна, Марук. Бастығы месіні ұлла Винокурова Аграфена Васильевна, Алттан. Салаятчы әржіңі үхіс месіні ұлла Бугаев Николай Николаевич, үйрақ правлениета. 2 месіні ұлла Толстяков Гаврил Николаевич, Майя. Бастығы месіні ұлла Десяткин Семен Николаевич, Тумол. Кыйлақ салаячылары салғы үйерек үләхеттерін Зарече спорткиядатығар кыттар ческе тегістілер. Кыйлақтыры онына кыттачылары итиеті кісіннег аңардалейбет. Кулум тұтар 10 күнігер мән қаңлас төңілі нәхілегер чөл олықта ғылуыз апшысыны тірілті күні болла. Бұ күн программанан бидділән ыллары кәрейі, психологическай консультация, мұнняқ тәрілінне. Төңілер тосколатын ақсыз 11 класс олырғаранан чөл олығы тұтуғу тұғынан лекция ақтылар. Кухаған жаллыққа ылларбат тұғығар үлі ғытылынна. Чөл тұрықтақ көлөнені итен тахарық біттен әренебет. Улустағы жоғыр математиктар, оны физиктар фестивалларығар Байшев Артем 2 месте, Заравняева Олеся 2 месте, 6-7 класс командата үрдікі лигаға бастығы месте, ақсыз класс командата 2 лигаға бастығы месте. Тумылғы болуыт Максимова Анастасия Егоровна атығыр республиканская шахмат турниргар Амелия Протодиаконова бастығы месені ұлла.
Кулун тутар түет 10-11 күннәргер маяга үһүс төрдүс, бэхис алтыс, хеттис аксыс класс олоргор улуснай сүйрүү күрәхтәһитә боланаста. Улуспут быһый атактаахтара, ухун тыыннаахтара көн көрүстүләр. Элбәк кыттаачыттан түмүкпү манныт. Үһүс төрдүс класстарга Плотникова Арина биэһэн 10-200 метрага икките үһүс месте болла. Бэхис алтыс класстарга Скрябина Виктория 6 оңга 2 месте, 10-300 метрага үһүс месте. 6 метрага үһүс спортивный разряд олорда. Хэттис аксыс класстарга Шепелева Мария 6 метрага үһүс месте, 10-500-ке 2 месте. Олесова Айлана 6 метрага үһүс спортивный разряд олорда, 10-600 метрага 2 месте. Меркурьева Регина 300 метрага 2 месте, длина 2 месте, тройной үһүс месте. Мосуста республиканска фестиваль ихинен ытыллыбыт улустагы мая профессия IT күрәккә беге олорбут 2 группага үһүс месте болдулар. Салаятчы Барашков Сандал Андреевич. Улустагы ылла той ого ыры күрәгәр огларбы ситихиләхте кытыннылар. Ол курдук олаттыр трюолара 2 степеннәх диплом, улхан кыргыттар квартеттара 2 степеннәх диплом, ансамбл диплом бастыгы степеннәх, Иванна Павлова диплом бастыгы степеннәх, Сахаяна Прибылых диплом бастыгы степеннәх, Амелия Протодьяконова үһүс степеннәх диплом, Салаятчы Петухова Анна Серафимовна. Кулун тутар 10 күнүгер улус кайарга күрәгәр Шестуков Юра 2 месте, Тимур Байшев 4 месте. Кулун тутар 11 күнүгер Шестуков Юра 3 месте, Тимур Байшев 4 месте, Шергина Диана 2 месте, Салаячы тренер Бугаева Анна Владимировна. Аспыт неделяга Данилов Гаврил Гаврилович көгөләһиннән добакка турнир боланаста. Кластерынан түмүк. Бастыгы 2 кластерга бастыгы месини 2А, 2 месини бастыгы А, 3 месини 2Б. Үһүс төрдүс кластерга бастыгы месини үһүс А, 2 месини үһүс Б, үһүс месини төрдүс А. 9-11 кластерга бастыгы месини 11 А, 2 месини 9 А, үһүс месини 9 Б класс ыллылар. Кулун тутар 6 күнүгер кере сетем кысога иетинен улустагы конкурс ытылынна. Бегин хелектен Андриана, Ангелина Сорокиналар кыттыыныллылар. Уопсайы агыс кыттачтан 5 төмөк түмүгүнен бастыгы месини ылары сетистилер. Онна 6-га мәңе хаңлыс чейин көмүскү республикага кыттар путевканыллылар. Кулун тутар 7 күнүгер улустагы үленен жоллонон, ологут олорон мәңе хаңлыс луһун кейиттерин тирәһинегер бегин хелектен Анна Егоровна Байшева, онна Валентина Тихоновна Байшева кыттыыныллылар, онна олоқтағы жалты әңірде сұруғын бәләғын тұттылар. Кулун тутар 12 күнүгер Алгыс Николаевич Харитонов көгіләһіннен кәрәң ардар күннергер аналлах волейбол күрәға Гаврил Романович Десяткин атынан спорт комплекска ытылынна. Уопсайы төт команда кыттыыныллылар. Бастыгы местени төңүлүү командата, 2 местени төңүлүү осколу оголорун командата, үһүс месте тумул нехелеген кәрәң ардарра болдулар. Бу күнгө спонсордарынан болдулар Борисов Иван Иванович, Новгородов Дмитрий Васильевич, Степанов Владимир Александрович, Иванов Петр Вячеславович, Харитонова Анна Моторовна, онна олоқтақ жағылта бағылық Петр Васильевич Эверстов болдулар. Түгенінен туханан барқа мақталбыдын тердебит. Кулун тутар 5 күннергер Манчара анюларын онна Саха Республикатын абсолютный чемпионнары Василий Шараборин, Андрей Захаров, Василий Артемьев, Платон Прокопьев, Окко Бахатыр, онна Анатолий Байшев беристерегер анан аммалы хугар ытыллыбыт республикатағы мас рейслин турнирга бигин эхилектен Василий Шепелев бетерәннерге үһүс месини ылары сетисте. Кулун тутар 12 күнүгер мәңөрөн нәһилигер нучча добатыгар Саха СССР үстөгүлләх чемпиона, Саха СССР бастыгы сеансера Николай Николаевич Находкин бирехигер мәң хаңлас лухун биддилен бастырыхын нучча добатыгар турнирга биги нәһилектен бастыгы группага Эрджонго Таробыкин Иван Николаевич бастыгы месте, Данилов Гаврил Гаврилович үһүс месте, жакталларга Наговицына Евдокия бастыгы месте, Николаева Лидия үһүс местелери ылан үйрөбүтүксәте. Онтон түрген онюго ола бетер билис турнир жакталларга Наговицына Евдокия бастыгы месте, Николаева Лидия үһүс месене ылылар. Кулун тутар 11-12 күннергер маяга Саха Республикатын салгын саатынан ытыга турнир ытылынна. Манна биһиги нехелектен олус этихилэхтик Татьяна Попова кыттыны ылла. Кулун тутар 4 күнүгер усалдаңга сери бетерәнне, боевой жайылар бетерәннәре, онна үле ветераннара Браты Охоловкаттар беристерегер Республиканскай Коропатка ВП Микс, Күрәкка Стружков Максим, Максимова Августа үһүс месини ылары сетистилер. Бүтүн Россиятага Москва коракка ытыллыбыт Масырдыһы күрәгәр биһиги бир дойдулахпыт Гаврил Колосов агохон килага бастыгы месини ылары сетисте.
Кулун тутар 10 күнүгер улустагы биддилен онна команданын кирси иһин спорт ветераны, кайыһар спорт мастерын төңүлү башоттагы олохтоого Гаврил Петрович Попов сырдык керехер аналлах куйур күрэҕэ ытыллыга. Мусустар 1-2 күннергер биһигин эһилекке кабалааспытыгар кайыһар көрүңер улуусунай комплексный спартакиада ытыллыра быланнанар. Бука барын эһилекпит олохтоохторун командабытыгар кирен сатихини түстээн өйүбүл буоларгытыгар ыҥаабыт.